Agus méag spagail ma bhalaí haar cósta ghunnagáil an cósta is fuide sa tír, tagam trasna áitethe úsal. Gilteachta tan seo ó bhfuil dearmad deanta díthe, ach go bhfuil spirid na gine beo bethaíach. Insan trai seo joo mé ólas híal agus dearcu na gine in Gaeltacht haar thuaisceart ghunnagáil. Déanra allmhór túthe in Nunaál, ach go dé mar is féidir leis na daoine marachtáil seo agus cai héad na trethe fuileid a thugann sláiníad. Jo I muise amach ar martharas bhealach na Gaeltachta. Tá méid tuairt ma ar chlada úsal a thosaíonn I Garagart agus I héan thart lehanis Rosgill. An seo tá nasca cruthú idir sean síl na héascareachta agus na bhirmirí agus síl an lé inniu. Tá sí sitiad a cúan na muilrúí agus cúan na long na sípéhan mar a thugtar ar Merla. Mí heiscint aistriúthra idir sip agus síp. Híalthú duine a gconcar learscáil Ghunnagáil, nach méo sé deacar de bhealach a dhéanamh ó Annaid go Rosgill, ach á bhallairt atá airlaí. Ba go dtí le geirid. Nuair a bhí Carson an bháis le clinsin ón Tígar Chailte, chuir teachta dála áitiúil factas ar bon, de dreithiad a thógáil a dhéanamh nasc idir an dá Gaeltacht. In 2007 chuir tús leis an obair ar dreithiad Harry blianaí. In 2009 osclaíodh an dreithiad seo a dhéanamh dá phobal Gaeltachta a nascú le chéile. Agus a bhain an breis agus ar a clig den turas idir an dáid. Dúir an déanairmh dearna, tá túram is an tríú coid ina gaintrí dúchas Gaeilge ar an lehanis. Cé go bhfuil sé ar cheann na Gaeltachtaí is luúhaithne sa tír, tá muid an háite brodú as 8 deanga ruúthais agus tarrainú ard ar a bhórta sin ar na muilimh. In sa rialtas dearna, rinn an tíise in de Kenny, Irish Shosera de Joe McHugh, sa rinn álín Iireachta agus Gaeltachta. Rugú Joe tífa muí den Gaeltacht, agus ní ró aige ach Gaeilge na leor. Chur a chapachain aontas fiú ar hían, agus hiig sé gur balla crapana a bhí ribh. Bheithhar Gaeilge ólam fa dhéifra, nó bhí na scíana a muí fan chonne. An céadúr nar bhuair mé an postúr bhí mé fin brú. Tháinig mé agus chuala mé an díosbreach mór agus bhí conspaide mór an Harú mise idir gá chóirle leis an job a bheith an. There is a challenge with Irish language, and I'm asking people maybe to follow me in my journey, where we can reach out to people that got C's and B's and A's in their Leaving Cert and don't speak it, but want to speak it, have a love, have a graph for the Irish, and I'm asking people to look at that. There is a barrier. Ag an am, tháinig mé an dúchlan, agus thóg mé an dúchlan, agus bhí takeíomh mór an go háiríos a cantar in the Gaeltacht, agus tíomh míт an Gaeltacht fásta. I me thuairim se funneamh dearfa an tuisceart, sa deisceart, timpeall an dóin, agus tá na daoine a géirí scíal dearfa fáinne an teanga Gaeilge. Dúchláán mór a bhí an, ach fuair sé takeíocht ón na daoine a bhí hartar. Tá gol cin deanta ach níl mé an sin le gearraí mé botún ach an céad am a thuaigh mé chuig an cantar an Glencullen ag achlónam an teanga. Chas mé le léir daoine mar hampla ó Brattenburg, nó Verica, Los Angeles, agus bhí siad san ag achólam agus ag fólam an céadúr an teanga Gaeilge agus fuair mé inspruid mór ag an am sin. Níor thuisceart na tíre bhí na tíonaí talún a mar a réime san níhuaísteag. Bhí clú agus cail ar scíal ar leithe hála in 878. Nuair fuair na teantaí díaltas ar bhrúideach a déana talú Lord Leitrim, nuair a gúnmhaí sé é. Ba é teachtar ag táhaachta a bhí an ag an am, de chéanaí talabhela más a bheith acu ar a déantaí.
Is léir alfa gynneachí sin go mór a bhaim ar na té a hanagan í sin, mar gur móin más a bhíh daoine ar an cathrú éarla Robert Birmingham Clemens. Chur seo tús le ré úr tíoní talún, agus de réir chéile dathraí a nearcú. Is é an tíorla réalaí a bhfuil sena bheige ar na stát inis, céanna bhfuil gíal aige leis na Clemens. Iniu tá lá oscailte ar siúil aige, ag oideachta an grúpa pobl áitiúil páiriste míbhí a rai. Seo déis le ceilir a dhéanamh ar éireacht talmhaíochta cheantar Charreg Arch. Tá talmhaíocht agus an sean síl imithe go mór le agus níl fága ach na hirsmí. Ag teanta cíhnú ar na hirsmí go háiteo, agus am léana na sean inúil ar ferma le feiceáil na steat a bhfuil ruí ag dhéanach an óir. Cai mé rá go bhfuil sé go jazz na sean inúilra a acail ag gobar. Is mór an trúige é, mar a bhfuil seo le feiceáil ag an glúin a tal a hád. An ar bhrálam copan té, ach mar a dúir siad na de duine a roimh. Malan common marciachta réaltacht a runnaáil bhfuil ó ragcáin de réaltachtaí na chundé. Is é Lawrence Smith tá mar chaithela ar a chuman. Lawrence, ní bheith mór an clúgus caile ar a chundé seo marall ar marcia capal, méo? Tá sin fíor go mór san áit seo san cheanta seo an muidirne an seo ag leithna le godóir agus marrásas agus a Carrigart an seo. Thosaí an club seo a bhíle a héin agus dáisi ó sin. Agus bhfuil mór an bháil den club inis? Well, hard fan trocha an is atágan. Sin mór go leir. Go dtí mar chuir tú haon spéis na capal? Well, nuair a bhí mé hard fan seaascas a sé cheanna má bhansa capal dúsa agus dar bhainem dearistí seo agus thosaí mé sin thosaí mé léimnúin sin agus. Ní rósagam go mé abalta dhéanamh ag bhí. Agus mar sin thuimiis deas a chuman marciacht agus tamín sin go fáil. Silim héin na bhfuil rud a bíine bhharan a bhéon do hí ar capal. Seasca sé, ní mé róháil go fáil. Is sampla maiad a chuman de riine ag tarint le chéile. Mar aana séir sin, thug Wilden Club Ryan agus Liz cursa marciachta tras tíre do bhfuil an chuman ar chúla dí hían. Glachan muid páirt a cumarta sí ó seochan ó nara síos go dtí mór an chear. Bhí cumartas an seo aganne agus bhí sé inta mé ar fád. Níl turas fadar le deanú le hecht an seo. Tá sé caiidean ard san club fásta agus tá gúna i ggéirí níos bhar ó bblion go bblion. I 1950 fuair an cuman fríd go dtí cumartas thómharceacht feirne san RDS don 3 uair go díire ó bunaí uiad. Ach tá níos mó ag buint leis an cuman na buint agus buin. Hannig slíon Atlanta íon ar an tíal siad cósta hir na hhéireann. Ní bhuair dún na gáil a scíar cheartá go fáil, ach an ammaní sin mar is fearr le mé. Is dóthaigh go dtiogfaí athrú ar an athrú. Báilm sílam an seo, ach tá mé a gula chóirsma é ar Uilinn Mara. Uilinn an bhreithe a dá gúin na muil rí. Níl conaí agur ceir a hála thar, agus is fearr dú mo choscéim a gar. nó ní anan an Lean Mara le feagalach. Cé gur Eilean Roy an tainimetar ar Merla, Uilinn an bhreithe an tainimetar ar. Prisaní atá gceist agus capta grú buinte gan Uilinn le caislean na dua. Béidir in san séhuisteag gur píú se bhíon a bheith curtha an seo, ach aniu is áhar sonis agus pléisiir atá an. Is as an clochan lia do bhaide i go hartaí, agus is sé an gra a thug an seo é. Ní gra den Uilinn go díire, ach gra den near dearna a rugadh an seo agus a fóisí. Ach níos stranseir bí híon de chéal na na lein. Rugadh a chud sin tir híon ar inis frí, inis fic a gáin agus airn mhór. Nag teas an rud ag bhfuil tú inis tú híon
arás Yeah. tú an chuníos chuirfútar an Well, fásta. is dóhí gur tógamid agus bhí muid gcónaí go amach na helan. Is áit ínta é agus is áit ínta leid do chuid páistí agus dat hógus sús cé gur ró garrod ocha. Bhí spás ocha, bhí sé dabal go am muir trá, bhí sé dabal go am muir snáb agus bhí sé dabal le léadrod í anú ar nálanja. Agus céanna bhfuil an cuma ar go tíar Ellen atá anseo, na cé? Is an ruí atá. Agus tamid ceangailde go dtí an tír mór le Causeway ach nuair tá lámhara an ard ní Causeway agan. Tamid an mhuihann seo linn héin. Is cinse gur áit faoi le atá san Ellen seo. Jo ha maithanna san amana de síaltha gur ró tú ar plána deala. Agus mar credim go bhfuil cangal nó nasc ar leithe an Ellen seo láid bhil ní ar dóin seo é. Tá neasc agus is sús ar Planet Mars dé. Hannig si sin háart mar chora ag Lonely Planet dá choirle chundaí duna nál áit éigen sa chundaí. A fa go amach agus go mé cloch ar Planet Mars animnaí den áit sin. Is dói is anim an ton an is Ellen Ruí agus hannig si sin háart bhui a rithe dairi chantíon féir ar an nollan rua. So dearan le ghlacú leis agus tá clóchanis ar Planet Mars animní faoin nollan seo. Is fearr dúsa na bunaí a bhainseas, sulaigh an mán mara is deach. Ar nói malan trána agus aileach na háite agus na naoine go leor turasóirí go dtí na dúnamh. Cé gur deas an mrág na meilte gainmhe, hiag leis bheith feibe chamanna. In san níhiú is déag le lindstorm gainmhe, curú jaha déag faoin gainmh. Ní dóigh go mé an chain muine a chuirsteach sin. Sa tradition bhí Roskill rinse ina dheala, thir agus hir. Mar gur na péist agus na fuigaí an omíoch le na chéile agus ag tuairte Idabel le chéile. Is maialar omíoch de fuair Roskill a aim fásta. Omíoch de bhí idir fin na chúil agus gáil mac mórne. Bhí gáil a ganas ar na féine ribhe in, agus a bhharí sé achar in. Fuair fin díaltas nuair a bhharí sé gáil ag cloch ag cion na ranatha. Mar sin de Roskill. Ar náide is bugáid sa tír na bhfuil lorg nó scíal fin na chúil na fáilm. Ag scíal ar a dearfa sa ceanta seo na buad chlós bhíhui. Dáscail an buad chlós seo in nídé agus a dé, faoi chuirm mhórd na gantar chuún. Ag an am sin bhí míhui ar thiondar na póirtí iscarad scadan is mós in Europa. Stadan iscarad agus a grid an buad chlós, ach an neamhhéile sa dé cheannaí damnach swinní é agus dáscail séirí sé. We had the biggest fishing boat in Ireland built in this yard, the Need Nifa, back in its time. But the wooden boats have unfortunately died away, and that's where it's concentrate more on the steel and the fiberglass. Ar náide is í an airge tag rích a gúisle rimnic, agus tuigeann sé an gá a bhí le obair chochaithe buad. Well, I've been working with the ferries this last 28 years, and in 2009 I took over the Ironmore ferries from Cornelis Bonner. And with that, Cornelis he operated the Meva boatyard. And the first year we just used it for the ferries mainly, but since the second year we found there was a high demand for fishing boats and pleasure boats and ferries wanting to use the facility. So we built a new cradle, we refurbished the yard a little, and since then it's taken off. It's getting busier every year, and we've great support locally. Cosal le go leor condaí eile,
Tá scialtaí go leor an seo faoi theach na Christiaachta agus na naomh a bhí a hagasc. Tá Laura colm caile le feicáil fud fad tíir colm. Tá scialtaí sa teannachas fa clutha darda sé agus fa áiteanna ar stop sé antu. Is beag páiriste sa chundaí, ná bhfuil scialta fa colm caile agus na gríomh rinn sé, agus béidir sa bhéileas nar ó ogla orthú rubalach ar lá. Nílas agam ar chur rubal ar scéal na haisleán seo ach de réir dealamh stop asal chalam ciile jaar ar a bailach ar oscail. Sul ar lísí síos an seo agus charann sí a hanal dearna in sanáte bhfuil relag bhíhui aniu. Tá an tean cros seo a gom go masra má ghlacann tú leis gúil si ag trid sían agus amsir le 8,000 bliain. Cé gur granúí in é amsir chalam ciile. Is léirú maiata insi ar an tionachar a bhí an níomh ar na daoine agus ar an áidsear shiúiltí insi. Tugtar far an gata ar an duine dearna a chuirtar eile seo, agus deartar gur bé a thug an cáid is go isteachchan. Tá luchar ormsan is gur lig siad uam. Idir béileas, Christiacht agus finscialta na fianna, tá ráscail ar muas le scialta. I lár na lehanis tá gannaí amór, crocha tá th jaachéad midar ar airde. Tá leabaí dhearmad agus gráine ar híomhacraic. Is an a chaisiad ihe fa fléisir agus fin na chúil ar a dóir, agus nar jaas an áidse agus fatha éadúil I dhé. Thart ar an lehanna seo ar fad tá trána Alan Yarunda. Tá rion den chultar, den tíomh tíre, den teanga agus den tradiisiún fitte fuite a gcuid ceol Jeglan McClafferty. Fáin sé inspiráid ó nádar agus ó na hógáil cosclaí. And I'm standing here, and I'm looking west from the pier. There's still no sign of the Carcassonne. Board the keel, steam the timber, raise the mast with a block and tackle. Cork the deck and cork the hull, she was Perkins' engine. Rivet seal, rivets. Mai thuíonn, sin fear special de, mai thuíonn. Is seo, tá tú ceol chuid waif an cantar seo, is na hórain bhfuil? Well, sin scéal tílam thosa sé an áilte hárainn, bada bhí an áilte hárainn an cearcha tain agus well, bhí an crú a bhí bhí siad ghéascar do mar scrín ceasla. So, den scéal sin tá sé ceangailte stean seos na dúnmh agus muintear sa gunne bhí a ghéascar ar fásta. Nuair nachhfuil Jeglan a ceol leis hían, tá sé mar fáirt an grúpa ceol in their thousands. Bíon é arthar éidean agus a chailcathair ruaí friail ina chuideachta. Bhí sé drúna go beidir chun a scríal níalaigh? Tá, ai, bhí muid a lóirslú Ronan McAwee, Hannig Ronan McAwee is dean a handscéal bhí muid a chiúdaí bugs here's one bag seo, but tá smuotí agan inis a hen náireann I maithe seo ar an muid tá muid a go le a dhéanú agus tafaidú a dhéanú le legan Gaelic, so gael legan de hen náireann a bhí agan sin. Mai agus le codúnú lehead rún McAwee. Ai, Bhí sé bhgaitsilt? Tá an teangaí agus an taidhreacht an táhaachta den bhuion ceol, agus ní droch rud é roch ceol nua comtha a clistin
in Gaelic. Agus bhfuil tradition ceol láidir sa tíobh seo an chundaigh? Tá lean ceoltarí hart, agus tá sebhre ceol an ire. Tá sin áit jazz a bhéim agus tá na ceoltar. Spragur ná ón timppla ach doesn't counter to harder. Corann sé teart, agus seáil tú abalta mar an na dhéanamh fa dúda, just tá sé seo agus má dógann tú leis tá seán. An tuga le canela a henú? Teachú é. Stoig glad he. Seo áireann fan na tabbaistí. In 1975, she fell far to the tide. The Evelyn Murray. Sin óran fan Evelyn Murray. Bád a cailú go tragóide Ilan Rachlan O'Byrne in níéag seachtú cúig. Léironn sé an dainsearata an díoscarí ní a bhain amach chósta go na gáil, ach thart cósta na haireanna lig. Down in R&B, the ski fort slept away. Tá muite Roskill brodúil as an éireacht mara, ach tegann siad an táhacht atá le cibhniú a coinneáil ar siúd a cailú. Inar Stefan le cibh na haine fan seátíh here doing? Well, bhí mi na smuite ar blian Malaysian a bheith bhíle. Bhí mi na smuite go cailú nar go báir léir duine as an naint an sead agus an seo. Agus báir duine an seána bé as an naint iad. Agus hanig go mar am a gete an huas an seána níos le dúirtí go chóirdainn beidir le cibhne chur suas chuine le na duine cailú. Sinna dóide hanig sinna ré agus chur suas le cibhne nas sin buir nas tin te reisc ar a céad blian. Agus a bhead bhirte cailú an bhí sé do muí gascart an chora, fear agus á bhac. Agus ce bugidé tharbhíd á bheith hontaín chora ar a tíomh agus heitse amá. Agus bhí na cósin í slí ar a trai géiste le bh cíú na scartaí agus ar dóid a bíoch le fáilte máile iad a hábhar, agus báin fear agus á bhac. Inniu is buadaí pléisiirthe agus buad seáil is mó atá feistú I maithe na núnamh. Ach ag tús na híise seo cáte, buadaí éascareachta a tífa, an chud is mó acu ag éascareacht scadan. Bhí éascart mór an seo céad blianáin. Bhí léir mór buadaí scadan is tatarste, agus bhí sé de saoú na scadan an seo agus a chuiriste an barlí, agus chuir sé réad amagad go tíre eile a níomh má an sean. Agus a cumne mé ar mór gascart scadan. Bhí léir de chud buadaí na habhab na teat an seo buadaí seáilí bhí an lig. The rare and villages, chur bantrachas Alban malach dar waithe na lúnamh. Is ón áid seo a chuí a far céile géascareacht, ach ar an drothir nearfil séiris. Hannig sisin seo a chur scían fríide chrí agus a caiithúhíonn san airige, chur sí malach na mé na scadain go deoris le fáil sa bhaithe. Nílas agam, an é an bhealachtas cúis leis, nó nach é, ach tá na scadain fíor ganan seo ó hin. An seo ar chéan na gúnamh, tá leach cibh na chain tógaí margheall ar achtra de chuid an chéad cogadónda. In 1970, nuair a bhí long de chuid an White Star Line a thug Harlan an Wolf, an SS Laurentic ar a bhealacha Canada, phléasc mianaí garmanatha fuaí. Thuaigh sé go tónphoill tí bhsíte tú ceathrú thuaire agus cailú 300 is céige cethar duine. Nuair a bhí an chéad cogadónda faoi lean seo, ba í an Gaeilge príomhthanga mhór chuid na ghaoine an seo. Jimmy na daoine agus tháinig machar an teangaí. Ach tá spirit troda a god den na daoine, agus bhainaigh siad grúpa pobal céimeníir, chun an Gaeilge chur chun cin. Tá sár a burgeanta acu, agus thocail ar a rá, go mbíonn sé ina gráma an seo an amanaí. Win drama na ngéine fásta cuairt an uachtar an,
príomh gradam ag an éile náisiúnta dramaíochta ar na muileh. Ba mhór an teach é, agus iad a gibhlins le dramaí is Ciarí, Corky agus Connemara, le dramaí is Scríomh agus Merriman. Franti, credim go scríban thosa na drama seo, míon cratlacht ar bíon is a jogad agus tú scrío. Wel, so hiedol si caima tema gyd yma gael ysgrif fod agus hogl rwyd y bi me ysbragu. Chwle ma'n sgil sio yn nwyat, fa fari fi togl y function, agus lan sio rai togl function a ahar nhw'n ffwysio boes, agus yn hiedrod a harlyn sy'n, chwn i sio gog a nad sy'n hannig litr o'n nwyat yn y rai gwrw arigyd i'ch tart higa, mae gwrw sio ceid bli yn dys, agus fi panic stations yn sy'n on agus tugan na cuairte agus hí mar go sé inta gran agus scríam an drama sin harta sin. Agus well sin scríam sin drama hín tuairtar ag tart ar chuirtige. Leis an seacha hort dá go pásanta, leis sin net an gran. Dá bhí sé gurí dal amolga chur ar an uirtar an hocaite. Na ha an fucking a one. Oh yeah, how long I could never share reef. Na lo lumsa har, na time arja biar. Soccer. Ag lef sé bheith sín sin go jazz soccer cún. Ag am sin é am. Ach ní Franci a bhaine an brian an túlach. Tá fearan jígar se ar a chuil, ag chur na gilige an cin, agus éisin mar cóirdaíthóir álainne. Hannig Hughie Clafferty hannig se hagam jevíle a trí, vi sé regul sé géri sjóda hart eigen na jennu a hespinú star na hete seo. So an skrima an drama fari after, agus unmod an drama an seo tús mi jevíle a ceir, agus vi net pládi ha godaras, agus sin rud a harlo sin go wacha dini ón cantar go a gélig a gahan an a hús ar a staidse, agus hasí sé de cant in gélig in nation. But ever sin vín berle at a stag go mór. Joey, a harder ligging up two of us at Friesen. And maybe you can't fund Friesen. Get take a wash of me. Be out of the gag. How can put the champagne for me? Beidir gur géaltacht Roskilde chundan na géaltachtaí is slú aithne arthaí. Ach tíamsa í ar chundan na géaltachtaí a bhfuil crí mór an sí. Tá éireacht, cultúr, star, teangaí agus béalidir na mara le fáil go láidir an seo. Tá bolún le mara le fáil ach go rinne strón agus isce na mara ag rí ina gúisle. Is léirú é ar neart agus seaasfach an phobal seo, an dóibhfuil daoine a gobar as láha chéile an seo. Tá tírdreacht dá chréiste ag an cantar seo, agus is léir go bhfuil tionachar le farga le mothú is síal agus is sihir na daoine. Sin é bhuaimsa agus mé mar bhall na géalteachta ag cantar Roskilde.